Ja nüüd ma loen teile ühte imelist raamatut. Korraga jääb kõik vaikseks. Ma olen jõudnud umb tänavasse. Kõrge telliskivi müüri taga laulavad linnud. Üle müüri valgeks lubjatud ääre sirutuvad puuoksad, mille õrn kevadine lehestik on täis helkivat valgust. Värav tänava lõpus on mustaks lakitud ja lõhnab päikese käes, nagu kondlid Sandro Vaasol. Kirjakasti all on nimi Partibon. Majast ei kosta ühtegi häält. Ainus, mida ma näen, on puude ladvad ja õitsevad väänkasvud. Õhk rõkkab lindude laulust. Ma tõmban kellanööri. Kusagil kaugel kostab helin. On see mineviku heli teis teie sees aastatega võimendunud või on ta teis vaibunud? Kuidas öelda? Ma elan väga palju minevikus. Minu mõtted on väga... Võib-olla on see sellest olenev, et ma eksiil inimene olen, eks ole, oma kodu olen maha jätnud või eemal kodust, siis see minevik on alati minus sees ja väga elav õieti. Mul see kahekordne identiteet on väga reaalne. Ma kujutan ette, et see vist ka üsna raskendab elu, kui on kaks kodu, kaks kodumaad ja kui sa ei suuda valida, ei suuda otsustada, kuigi selleks puudub tegelikult vajadus. On see nii? Ja kui keegi küsib, kus sa kodus oled. See on imelik, et kui ma siin räägin rootslastega või eestlastega, siis ma ütlen meil Eestis. Ja kui ma Eestis olen, siis ma ütlen meil Rootsis. Eks ole? See on üks imelik asi. Nii et see on üks teatud võttes natukene justku valuline või nii, et kodutu ja samas jälle kogu maailm on minu kodu. Ma tunnen ennast kodus igal pool ja minu elukutses on see hea olnud, eks ole, ma ei ole mitte kuskil täitsa nii maha jäetud kas Prantsusmaal või Itaalias või Ameerikas. Aga samas on just see juurte otsimine väga tähtis siiski. Ma olen ju mitu raamatut kirjutanud selle kohta ja nüüd 11. augustil oli täiskuu, ma usun, et oli täiskuu ja siis ma kunagi ei maga. Ja öösel mul tuli äkki üks idee, ühe uue raamatu. Ma kirjutsin üles, läksin üles ja siis võtsin unerohtu ja see unerohi ei aidanud mitte midagi. Mul tuli ikka juurde ja juurde seda materjali selle idee jaoks. Ja seal on ka selle identiteediga tegemist. See tänavaastane Nobeli laureaat, jaapanlane Kensaburo Oe ütles, et tema on sündinud ühes väikeses külas ja siis ta noore inimesena sõitis Tokiosse ja hakkas seal õppima. Ja ta ütles, et kui ta tagasi tuli sinna külla, siis oli temal see probleem, et ta pidi uuesti leidma selle oma kodu, oma identiteedi just selles väikeses oludes lihtsa inimesena, vanaemaga ja niimoodi. Minul on see väga tähtis, minu vanavanemad Nõmmel, kes ära viidi Siberisse. See on minu igatsus sinna, minu
koduigatsus on sinna. Ma ütlen repriisi korras lihtsalt seda, et täna, mis sest, et jõulureedel on keegi otsustanud siin tõsiselt suurema hulga auke puurida kusagil teie naaberkorteris ja see heli kostab sisse juba minevikust, ja. Vaid reaalsest tänapäevast. Ja see ei ole see heli, millest ma räägin. Ja. Proua Laretei, te olete hiilgav kirjanik. Öelge, kas teie kirjanduslik tegevus on kahjustanud ka või piiranud teie karjääri pianistina? Jaa, on küll. Sest ma ei saa korraga mõlemaid teha. Kui ma mängin, kui ma harjutan, siis ma tegelen nende tükkidega öö ja päev, alateadvuses ja teadvuses. Ja siis ei ole aega millegiks muuks, õieti ei ole aega perekonnaeluks ega eraeluks üldse. Kunstnikutel on ju nii, te teate ise, see on, sa oled sellega sündin, selle andega, sa pead seda tegema, see on tähtis ja palju ofreid nõuab see. Aga kui ma kirjutan, siis on jälle nii, et siis ma ei saa üldse muusika peale mõeldagi. Nii et ma olen ohverdanud mitu aastat oma karjäärist, aga see on midagi teist juurde toonud jälle, see on mingisugust sisuliselt. Noh, mul on see tähtis olnud kirjutada ja see on mulle midagi inimlikult ise andnud, mis võib olla kõige paremases meeles. Noh, muusikas väljendub siis. Ma loodan. Proua Laretei, nii või teisiti, te olete teinud hiilgava, iluse ja hea karjääri. Ülge, kas te olete leidnud oma õnne ja oma tasakaalu ja mingisuguse resoneeruva heli iseenda sees ka oma isiklikus elus? Või olete te ohverdanud isikliku elu karjäärile? Oh hei, ei, seda ma ei ole. Ma olen niisugune ülemeelne inimene olnud, et ma olen kõike tahtnud. Ma olen kaks korda abielus olnud, mul on lapsed, mul on eraelu, mul on palju armastust on minu elus. Ja siiski see karjäär, siis nii öelda karjäär. Ma usun küll, et karjäär oleks vist suurem olnud, kui ma ei oleks niimoodi elanud, nagu ma elasin. Aga ma ei kahjatse. Ma ei oleks tahtnud niisugune reisiv pianist oleks, kellel üldse kodu ei ole ja perekonda ei ole. Nii et ma ei kahjatse seda, aga see on muidugi teatud kvaliteet. Ma tean, et ma teatud, kuidas öelda, taset virtuosina ei ole saanud. Lihtsalt sellepärast, et ma olen elanud. Mu elu on nii rikkas olnud, et mul ei ole aega olnud nii palju harjutada. Proua Laretei, nii et Bergmani film Sügissonaat ei ole film teist? Ei ole. Aga ta saatis mulle selle käsikirja ja ütles, et kas sul on selle vastu midagi. Ja ma lugesin hirmuga, mõtlesin, nüüd on küll minust see jutt. Aga ei olnud, tõesti, ei olnud. Kui tihti te praegu härra Bergmaniga suhtlete kokku saate? Väga palju. Ta helistas just enne, kui tulite. Ja soovis häid jõule ja meil on väga hea vahekord ja see on mulle väga tähtis, sest et see on üks väga väärtuslik inimene, väga suure sooja südamega, väga truu inimene, mis kõik inimesed ei usu tema filmide järgi. Ja ta on mulle väga palju tähendanud inimesena ja kunstnikuna. Ma olen väga palju temalt õppinud. Tema minult ka, ütleb ta. Ja sellepärast on mul väga hea meel, et see suhe on alal, muutumatult alal õieti. See on suur asi. See on suur asi. Proua Laretei, see on niisugune harras aeg, jõulud, uus aasta, kolme kuningapäev. On teil mingisugune selline soov, mida te soovite ise enda jaoks, näiteks ütleme jõuluõhtul, või vana aasta õhtul. Mida te ootate sellelt elult, mis teid veel ees ootab? Aega kõike seda teha, mis mul on ees, eks ole, mis ma tahaks teha. Ma tahaks rohkem harjutada, ma tahaks rohkem plaate teha, ma tahaks neid tükke palasi, mida ma kõige paremini oma elus olen mänginud, plaadistada. Ja ma tahaks ühe uue raamatu kirjutada, ma tahaks, mul on pakutud üks sõber, kellest ma raamatus olen kirjutanud ainult teise nime all, Veneetsias on oma
maja mulle pakkunud, et kui ma tahan kirjutada, tema on pool aastat Ameerikas, ma võin seal elada ja seda ma tahaks hea meelega teha kogu noh, veebruarist maini näiteks seal elada ja kirjutada. Mina tahaksin, Rularetei, soovida teile ilusat aastavahetust, head uut aastat, et see kõik, mida teie tahaksite, teie elluga tuleks. Ja kui lubate lõpetuseks üks väga isiklik niisugune Bridge over a Breeze teie raamatust Mineviku heli, õieti sellest, millest meie jutt ka algas. Niisiis, kui tohutult palju aega see nõuab, mõtlen ma konservatooriumusi Kaale Benedetto Marcellos aias kivipingil istudes, enne kui julged mängida aeglast fraasi tõeliselt aeglaselt ja õpid hoidma pausi nii kaua, kui järgmine toon tundub hädavajalik. Aitäh teile. Palju tänu.